Jeśli byłabyś z kolegami lub koleżankami, jak akurat przychodzi twoja babcia i pyta się ciebie, jak jest zdrówko, jak u ciebie, a ty odpowiadasz, babcia, nie rób mi ale przed kolegami, to nie zaprzyjaźnimy się. Twojej babci na pewno byłoby smutno. I to nie jest siara, że masz dobre relacje z babcią i ona się o ciebie troszczy. Gdybym była przy takiej sytuacji, powalnęłabym cię i powiedziała, żebyś się ogarnął. Nigdy nie wiesz, kiedy będzie twoja ostatnia rozmowa z drugą osobą i ciesz się, że masz babcię lub dziecka, bo wiele osób nie ma. Pani Rand out.